Mae Tipio Anghyfreithlon yn drosedd ddifrifol. Mae'n effeithio ar bob un ohonom, yn gymdeithasol, yn economaidd ac yn amgylcheddol. Y mathau mwyaf cyffredin o Tipio Anghyfreithlon yw gwastraff tai, hwn sydd ar y brig, gyda gwastraff adeiladu yn ail a gwastraff gwyrdd yn drydydd. Mae oddeutu 30 o filoedd o achosion o Tipio Anghyfreithlon yn cael eu cofnodi yng Nghymru bob blwyddyn, sy'n cyfateb i ryw 100 o achosion bob diwrnod neu 4 achos bob awr. Wrth gwrs, mae'r gwaith o ymchwilio i achosion o'r fath a'i glanhau ar ei hôl yn costio miliynau o bunnoedd i'r drefthalwr. Gellir gwneud gwell defnydd o'r arian yma trwy ei wario ar wasanaethau cyhoeddus hanfodol, fel addysg neu ofal iechyd. Ymhellach, gall Tipio Anghyfreithlon fod yn dreth ar amser ac yn ddrud i'r rhai sy'n ei ddioddef, fel ffermwyr, oherwydd yn aml iawn cyfrifoldeb tirfeddianwyr preifat yw talu am gael gwared a gwastraff sydd wedi dipio'n anghyfreithlon. Gall gwastraff a geiff ei dipio'n anghyfreithlon gael effaith negyddol ar yr ymgylchedd. Gall wneud niwed i fywyd gwyllt, gall lygru cyrsiau dŵr a gall ddifwyno tir. Gall Tipio Anghyfreithlon mewn ardal arwain at ymddygiad gwrth-gymdeithasol pellach, fel cynnau tannau bwriadol. Mae hyn yn rhoi pwysau ar wasanaethau tân ac achub lleol, gan gostio mwy na 2,500 o bunnoedd am un alwad. Caiff y bartneriaeth Taclo Tipio Cymru ei hariannu gan Lywodraeth Cymru. Mae gennym fwy na 100 o bartneriaid, gan gynnwys holl awdurdodau lleol Cymru, y gwasanaethau heddlu a thân cenedlaethol, cyfoeth naturiol Cymru, undeb cenedlaethol yr amaethwyr Cymru a llawer mwy. Mae gan bob un ohonom gyfrifoldeb i daclo Tipio Anghyfreithlon. Mae modd ail-ddefnyddio neu ailgylchu cyfran helaeth o'r gwastraff a geiff ei dipio'n anghyfreithlon ar draws Cymru. Rhaid i bob un ohonom ysgwyddo cyfrifoldeb dros y gwastraff a gyrhylchwn, gan gael gwared ag ef mewn ffordd ddiogel, gyfreithlon a chyfrifol. Drwy weithio gyda'n gilydd, gallwn cael gwared a Tipio Anghyfreithlon o Gymru. I gael cyngor am atal Tipio Anghyfreithlon yn eich cymuned, ac i weld beth rydym yn ei wneud i daclo Tipio Anghyfreithlon yng Nghymru, edrychwch ar ein gwefan.